A Moris, sitiasion li grav. Nou ena enn mor preske toule de zour lor nou larout. Eski nou kapav aret sa? Eski nou kapav ralanti sa? Eski nou kapav evit aksidan? Mo panse ki wi. Parski kan nou gete ki kalite, kan aksidan finn arive e ki manier aksidan arive, e dan boukou ka, ena boukou aksidan li kapav evite. E deziem kiksoz, se ki lavites, li enn de bann responsab prinsipal de bann aksidan fatal. Alor, la ki lafonksion piblik finn reyni, pran konsians ki nou bizin fer bann zefor, ki nou konsiantiz lezot dimoun, ki nou fer lezot dimoun konpran ki enn segonn avan aksidan, li pa enn aksidan. Enn segonn apre enn aksidan, li pa enn aksidan. E ki si nou fer atansion, e sirtou ki nou partaz larout. Larout, se pa zis pou nou. Larout, li tou bann izaze, nou partaz li ek nou respekte bann pieton, bann derou, bann pwa lour, me ki bann la osi respekte nou. Parski lavi napena pri. Se sa le mesaz azordi. Lavi napena pri. Al dimann enn fami kot finn ena enn aksidan e ki zot finn perdi enn manm de lafami. Ebe, avek sa trazedi la, zame lavi li parey apre enn aksidan. Zot tou pou dir ou sa. Alor, enn kanpagn pe koumanse, bann, seki nou apel le stricter penalties, nou finn andirsi lalwa, nou finn andirsi tou bann lamann, e ki vremem lide se fer dimal. Setadir ki bann dimoun konsian ki kan ou pe fer enn ofans, ou bizin peye an kas e sinon ena osi prizon. Sa kanpagn la pe kontigne, pou kontigne apartir le 1er oktob, me mo ti a kontan dir ke finalman, lasolision pou lasekirite routier, se ledikasion. Nou bizin sanz nou kiltir, lamanier nou kondir. Nou bizin ena plis de kourtwazi. Nou bizin pran letan ki bizin pou sorti enn plas pou al enn lot. Nou pa dir koumsa, mo sorti 5 minit an retar, me mo anvi rant 5 minit avan. E zordi, sa slogan ki nou ena la, Save Life, Slow Down, li pa enn zafer ki nou fer zis Moris. Zot kone dan lemond, 3500 dimoun mor par zour. E Nasion Zini inn deside, kom enn bann sustainable things that we have to do, nou bizin fer diminie sa bann nonb de mor la. E zordi, sa t-shirt ki zot pe porte la, partou dan lemond, bann dimoun pe port sa t-shirt la avek sa slogan la. E seswar, zot tou rant sur le site internet de Nations Unies e pran, take the pledge. Savedir zot pou dir kifer zot konpran kifer nou bizin ralanti lor sime. Nou pran, nou endorse tou bann rezolision Nasion Zini lor slow down, lor ki manier redwir bann aksidan lor sime, e nou pran langazman solanel zordi ki nou pou get nou bann kamarad, nou bann fami, nou bann vwazin, pou dir zot koumsa, ralanti. E la, nou tou ansam, nou dir, "I will slow down." Ale ansam, nou, "I will slow down. I will slow down."